Vakaraitaki saka tu mada e dua meda lailai. Tama. Oi, oi, oi. Vakaturaga saka i na itikotiko vakaturaga ni Nauluvatu, vei ira saka gone turaga Tui Vanua. Vakaturaga saka ina mataveiwekani Rabailevu, drau sa vakasokumuna saka toka ena yakavi nikua me baleta na nona veikacivi na Kalou. Vakarogoci keda voli na oloolo ni rarawa. Ni dodonuya saka na veikacivi ni Kalou, baleta ni a solia ko Jiova, kauta tani tale ko Jiova. Ka noda itavi saka meda vakavinavinaka vua na Kalou. E kamunaga saka na ireguregu, na ireguregu vakaturaga vakavanua. Ai vakaraitaki saka ni dua na madre ni GB, koto na yaqona Naisevusevu. Dua na waqa ni vola lala na Magici. Sa no saka e tuba na ireguregu, na ireguregu saka tiko ni matanitu. Vei ira saka na gone turaga na kena iliuliu na qoro vakarua. Vei ira saka na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Ra dabe saka e yasamuni na iliuliu ni matanitu vakatawa. Na itikotiko vakaturaga saka mai Burebasaga, vei ira saka na gone marama bale na Roko Tui Dreketi. Na gone turaga na Vunivalu. Era sa muri ira saka tiko mai na veitacini, veiganeni vaka minisita. O ira saka na vunivola tudei. O ira saka na liga ni veiqaravi ena matanitu. Ra cabeti kemudou saka tiko mai na gone turaga na Tui Vanua ena yakavi nikua. Me vakaraitaka saka tiko na yalodra. Me ra mai kaya saka vei kemudou ni bibi saka tale toka ga na yalo ena loma ni matanitu. Sa mai kacivi saka na gone turaga na minisita. Levu na gauna ni yaco saka na veikacivi ni Kalou, eda vakataroga na taro ka da na sega rawa ga ni da sauma. Cava beka sa leqa kina? Cava beka e leqa gone kina? Cava beka e vuna? E a saka na veitaro eso eda na sega vakadua ga ni rawa ni da na sauma. Baleta ni sau ni taro saka ya e sauma taudua ga na itaukei ni bula. Ka solia, sa kauta lesu tale. E dua saka na taro e rawa ni da na sauma kevaka me da taroga vei keda, e a bula vakacava? E a bula vakacava na turaga minisita? Na taro saka ya eda na rawa ni da sauma ena veisaqata ni bula eda kilai koya kina. Se da veikilai ena bula vakaveiwekani vakadra. Eda veikilai ena bula vakaveiwekani vakacakacaka. Eda veikilai ena bula vakaveiwekani vakaveitokani. Se noda bula ni veikilai vakaveiwekani vakavuli. Taro ya eda na sauma ka tu kece vei keda na kena isau. Era cabe saka nikua na liga ni veiqaravi vei kemuni saka na lewe ni vanua, na liga ni veiqaravi ena loma ni matanitu. Sa ivakaraitaki ni roka ni bula. Kevaka me da tovolea me da via sauma na taro se ra bula vakacava. Sega saka ni bibi me da via kila se a mate vakacava. Bibi me da kila se a bula vakacava. Turaga saka na minisita, e rawa ni keimami tukuna saka na yakavi nikua ni a bula ka bulataka sara vakavinaka na nona bula. Lai cabeta na tuvuka ni veiqaravi ena veivanua e veiqaravi kina. Bolea me tarogi ira na lewe ni vanua se ra vinakata me ra domodra ena loma ni palimedi me ra tu ena veidigidigi. Ra vakadonuya na lewe ni vanua me tu ena loma ni vei, tu ena veidigidigi, rawata na kena idabedabe, curuma na palimedi, lai lewena na matanitu, lai vakacalati sara vei ira na itavi bibi, na itavi levu ni veiqaravi ena noda vanua, na itavi vakaminisita ni teitei. Vica na yabaki na nona buno voli mai, na nona qarava voli mai na itavi e vakacalati vei ira. Keimami via mai kaya sara nikua ni dina sara, dina sara, dina sara ni mosi na yaloda ni solia, kauta tani tale ko Jiova. Ia noda itavi meda vakavinavinaka sara ki na yaca i Jiova. Nikua na siga ni noda vakavinavinaka vua na Kalou. Da vakavinavinakataka na bula yaga. Na bula ka vakadonuya meda mai veitokani, da veiwekani ena dua na gauna. Na bula keimami mai veikilai ena veiqaravi vakacakacaka keimami veiwekani kina. Na bula ka sema na veivanua era butuka, ena veivanua era lakova ena nodra saga voli me ra qarava na itavi, na itavi bibi, na itavi levu era vakacalati kina. Na vanua saka era cabeta na turaga na minisita, e sega ni vou vei kemudou na gone turaga na tui vanua. Na veiyaca, rogo, kilai. Ena dela saka ni nomudou vanua vakaturaga era dau cabeta saka na itutu. Era mai vakuria na kena veiqaravi na gone turaga na minisita sa mai kacivi. Bibi na yaloda ni vakaroguta na noda bula na oloolo ni rarawa, dina sara. Ia kevaka meda na basuka na oloolo e vakaroguta na noda bula, da rai yani ki cake, karua ga ni matanisiga ni na cila katakata rarama vinaka toka ga na nona lomani keda na noda Kalou. A na loloma e dau veimaroroi na gauna bibi, gauna dredre, na gauna mosimosi eda donuya. Baleta e dina na daunisame ni kaya me vei Jiova na vakavinavinaka ni sa yalovinaka, qai sega ni mudu na nona loloma. Lomana saka tiko na itikotiko vakaturaga i Nauluvatu vei ira saka na gone turaga na tui vanua na Kalou, ka se sega vakadua ni dua na gauna ena mudu kina se me cegu kina na nona loloma na Kalou. Kamunaga, sa kei via mai vakadewataka tale ga kina na neimami vakanuinui vinaka ni na sobu saka tiko na vakacegu. Sega ni dua na vosa keimami na kaya vei kemudou nikua ena kauta mai na vakacegu. E sega vakadua ga ni sivita na vakacegu ka sivia na veika kece ga. Vakacegu e solia keda, solia duadua ga vei keda na noda Kalou. Ni na sobu ki na loma ni matavuvale, tavoya na wainimata, vakatubura na kawa vinaka mai muri me ra tomana na veiqaravi. Sa mai cegu vakalailai na nona veikacivi na Kalou na vica na siga sa oti. Sa balavu saka na vosa ni kamunaga. Kamunaga na ireguregu, na ireguregu vakaturaga, na ireguregu saka ni matanitu. Sa vakacabera sara yani ki cake na veivanua sa vakacavu kina. Me daru saka vura. sa mai vua na Kalou. Kamunaga sa cabe sara tale ga mai na vanua. Mai Kubuna vei ira saka na gone turaga na Vunivalu na Tui Tabu. Kamunaga sa cabe mai na vanua. Burebasaga vei ira saka na gone marama bale na Roko Tui. Sa cabe sara tale ga mai na vanua. Na vanua veitacini veiwekani. Vanua vakaturaga e Toga. Sa cabe saka na kamunaga. Cabe ki na uluvatu vei ira saka na gone turaga. Sa liuliu sara tale tiko ga na veituraga bale. Masu vakabale. Sa mai cokodua saka tiko na yakavi nikua ena loma saka ni Sokatabu. Nodra sa mai vakalolokotaki saka tiko. Veika sa mai yaco ena loma ni vanua vakaturaga. Sa caka vakaturaga sa tara ga e Mudu. Nodra vanua vakaturaga. Turaga na Matamudu. Vanua e drodro saka mai kina na wai ni sucu me ratou a vunigone ena loma ni masu. Vakavinavinakataki saka vakalevu na veikauaitaki, veinanumi vakaturaga, veinanumi vakacakacaka, veikauaitaki vakavanua. Basika saka tiko mai kina e liuliu ni noda matanitu. E dua ga na luve i Vanuavatu a mai yaga vakalailai wale ga. E sa dewa sara ga me sa mai vola. Vakacaberi kilagi ni soqosoqo ni vakalougatataki. Lougata saka ni vakalougatataki ni vakalougatataki. Lougata saka ni veiqaravi. Duadua vakatiko. E oti na mata ni kena maliwa ka tuba na kena lotu. Mana. Sa luvaci saka tu na wa ni kamunaga vakaturaga. Sa raica saka na gone turaga na turaga. Kamunaga sa ivakataki sa tu kina na ilakolako ni reureu. Na matanitu sa na kena iliuliu. Ni vakaruarua na kena itukutuku vakaturaga. Sa wiri sa tiko na kena veimatatabana. Sa matatikina sa tiko mai kena ilakolako ena yakavi nikua. Kamunaga e cabe vakaturagataki tiko ga ina vanua i Nauluvatu. Ena loma saka ni kena itukutuku vakaturaga. Sa mai kacivi saka tiko e dua itokani. Sa cakacaka ena vica na siga sa dromu. Vica tiko na itukutuku ni dau lomatarotaro. Sa vakataroga vakalevu se cava beka e yaco kina na veika oqo. Ni vaka e vakasauri vei keda. Sa vakavinavinaka. Ka na vosa ni sa sega ni dua na ka sa caka me sega ni cakava o koya. Nodra icegu na ka bula kece ga kei na yalodra na tamata kece ga. Sa tiko duadua ga ena liga ni Kalou. Sa vakavinavinaka ni da mai tiko ena yakavi nikua. Sa vakarokorokotaka tiko ga na nona vakatulewa na Kalou ena loma saka ni vuvale, na loma ni yavusa. Na loma bibi saka tiko, bikai saka tiko na rarawa. Sa yaco saka tiko mai na itokani vakacakacaka mai na matanitu, kauta tiko mai na vakacegu. Cadra na vunilagi ni vakacegu ena loma ni vuvale. Sa basika saka tiko mai na yakavi nikua. Sa tarai ciqomi saka tiko na kamunaga kei na kena iyau levu. Vaqarai tu ki cake me sa sobu saka na kena vakalougatataki. Sa yawa saka tu na leqa na keda maliwa. Sa veimulaki saka tiko na daku tiko na vakacegu na wekada sa mai kacivi. Da qai macamaca saka tiko ni vakasuka qele, da qai vakalou tu ga vei Jiova me da bula. Mana! Ei, dina! Abo! Dua! Na saka vinaka. Wa, oi, oi, oi. Wa, oi, oi, oi. Na lewe ni vanua levu na Boro Vakarua. Wa, oi, oi, oi. Mane tale ga lewe ni vanua levu i Kubuna. Na ledra inono na tuma sovea gone na Vunivalu na Ikama. Na dueri levu Burebasaga, varamata na marama bale na Roko Tui Dreketi na turaga na Vunivalu. Dueri levu na matanitu vei koya tu vava na Tovata. Ila teni na vakayani. Na oga, na oga ni vanua o talatala na veiwekani na tui vanua. Ni kena tamata ko e musu tadra ni vuere, musu tadra ni vanua. Na lesoni ni lotu Wesele o Viti kei na Rotuma, na ka ulutaga na siga nikua mo dau veiqaravi. O koya na kai vola, na turaga na minisita, e vakamatei keda na vica na siga. Kena turaga, e tabuka na wata ni na cakacaka. Tukuni a koto na siga kei na bogi. Rote na tu vakatataro. Ka ni ke me tuberi na kamunaga, e vu baleta ni dau veiqaravi. Me mai tukuni na kea ogaoga me mai qaravi ena vanua ni cakacaka. Me maroroi kina na lelewa na Kalou levu. Vu tadratadra na vuere na vica na siga vudevu. Uku tadra na lolo. Yaco koto na vawiri madigi ni vanua. Me na qaravi vacava? Na turaga o koya e tabu yaga me voci vavudi. Ni vaurui matata. E tabu yaga tale ga me tukuni vabalavu. Ni vurui dau kamica lai varau ni veiqaravi e taleitaki. Me kodaki na kai talanoa muri mai talanoataki na siga nikua. Na kamunaga ni cava? Na kamunaga na ivono. Na vavinavinai na matanitu. Na lemutu vaio. Me kia na driadria. Ni vanua vavia gone na Uluvatu, na lewe ni tadratadra na turaga na tui vanua. Me bau veiqaravi na matanitu, me tukunia na talei. Qai ni na totoka ni na veivakarautaki na Kalou levu. Rewa kei ni cadra na matanitu. Veiliutaki na gauna nikua me maroroi tadra na kawa iTaukei na gauna bolebole dau sotavi. Jivia na lai tukutuku ena vica na siga vudevu ni bera ni ra mai lavele. Ena lotu ni vailesilesi. Tabacakacaka ni teitei, na la tukuni na were lotu levu na Centenary. Kodaki e kesi tawa na lemu were ni volavola. O tabu qaravi a vavina, o iko no cala. Na kamunaga na kai tataunaki, na vuere vei kemuru. Muru yalovina, muru qai numia, na kuga sovea gone na tui vanua. O tadramuni na vanua na yavusa o Mudu, na lewe ni tadratadra na mata ni Mudu. Na vanua e drodro tadramaki kina me druai na driadria. Muri yalovina me lai vosoti me lai ciqomi na vanua, ni me qaravi tadra na kea cakacaka ena vanua ni cakacaka. Vaniutaki ni na ciqomi. Na kedra itataunaki tale ga na veiwekani era vau tadra na siga nikua. Na ogaoga me qaravi tadra na vanua ni cakacaka, nuitaki ni na ciqomi na siga nikua. Vabalavu na kai tukutuku. Dredre tale so na vica vata. Ina matanitu levu na kai Muru kai Atu. Ciqoma saka tiko na kamunaga levu. Kamunaga levu kina vosa rogorogo vinaka. Cabe saka tiko mai na Uluvatu. Saka na cabe saka tiko mai na ivono. Mai ciqomi saka tiko na vukudra saka na Prime Minister ki matanitu o Viti. Mai na qora vakarua saka. Vua saka na gone turaga na Tui Navatu na Ratu. Sa ciqomi saka tale tiko ga na vukudra na Prime Minister vakatawa, Burebasaga. Vua na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Na vuvale vakaminisita, na lewe ni palimedi. Keimami mai dreta saka tiko edai kei na matanitu o Viti. Mai vei ira saka na kena vunivola tudei. Ra dreta tiko ga na kena chairman ni valenivolavola tudei. Ira kece na gacagaca kece ni matanitu. Dou sarava saka tiko na gone turaga. Ra basika saka tiko mai na siga nikua. Vakabauta saka na siga saka nikua ena duidui na kena rairai mai na veisiga tale eda na taleva na lewe i Viti. Eda na mai rogo saka kina na kaci ni me baleti turaga na minisita. E sega wale ga ni lolosi na matanitu, lolosi saka saka o Viti. Butuki saka mai o Labasa, da talanoa saka mai. Ira saka na turaga, na marama. Sega wale ga ni iTaukei. Ira na veimatatamata tale eso. Nodra vakaisaisataka saka na nodra bula na turaga na minisita. Me vaka saka e tukuni tiko na kena vosa ni tubitubi edai. Sa via tatara bibi sara ga na veivuke, na veiqaravi saka. Nodra saka na turaga na minisita. Ko sa gona dou raica saka tiko na gone turaga. Dou na raica saka tiko ni levu saka. Sa qai saka mai qo na matanitu ena kena mositi keimami. Na nona sa mai biubiu dola tiko e dua. Eda rawa ni kaya ni nomudou qaqa, neitou qaqa saka tale ga na matanitu. Sa ciqomi saka tiko na kamunaga ena doka kei na vakavinavinaka kei na vakamuduo. Vinaka saka vakalevu na veivakamenemenei, na veirokovi vakaturaga. Ena nomudou mai vonota saka tiko na iqaiqai me baleta saka na nomudou gone. Sa lave saka tiko i lagi na kamunaga me sobu saka tiko mai na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na turaga na Tui Vanua kei na nodra mataivalu. Me tubu tale mada ga e vica tale na raiyalu ena nomudou vanua me ra mai sosomi yaga kei nomudou gone sa mai gole qo. Ni se vo tiko na nona bula ni veiqaravi. Ra qaqa saka tale tiko ga na veiqaravi ena matanitu. Mai vua saka na turaga na Prime Minister, na turaga na Prime Minister vakatawa, kei keimami kece na veiqaravi saka tiko ena ruku ni matanitu o Viti. Me cecebuya saka tiko kina na droti ni noda vanua. Me koto saka tiko na noda vanua. Me kune na ka vinaka ena noda vanua. Me sega wale ga ni sereki kina na lewe i Viti. Me ra sereki tale ga kina na kawa iTaukei. Da veilomani saka tiko. Duavata saka tiko na keda iwau. A noda iliuliu saka tiko mada ga na Karisito. Mana. E dina. Sere saka tiko mada ga na wa ni kamunaga. Ni gadra saka na turaga na ivukevuke ni liuliu ni matanitu. Na vanua saka e Navitobi na nodra itikotiko na gone turaga na Tuidrau. Ena vuku saka ni matanitu levu. Na teveli ni veiliutaki ena delana na iqasiqasi. Ena vale levu e Lalagavesi na nodra itikotiko na gone turaga bale na Tui Cakau mai Sokula. Vuku ni vanua vakaturaga saka o Cakaudrove. Ena vuku saka ni veiliutaki ena loma ni bose lawa. Na qoro vakarua na nodra itikotiko na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Sa dabe saka na turaga na iliuliu ni matanitu vakatawa. E vale levu saka e Burebasaga na nodra itikotiko na marama bale na Roko Tui Dreketi na Vunivalu. Ena vuku saka tale ga ni veitacini vakalewe ni bose yaco, vakalewe ni bose lawa, mai vakaveiseisei cake ni matanitu kei ira na liga ni veiqaravi. Sa dabe saka tiko na siga nikua. Ka levu saka tiko na vakarokoroko, ka levu na rokova, ka levu na doka. Yalo ni veivakaturagataki. Ni qarava saka na matanitu na cakacaka e dodonu me qarava. Ni solia na vanua na uluvatu na kena gone me ivakatamati ni sa ni cakacaka ni vanua. Me yaga ki na matanitu, me yaga ki na vanua raraba. Sa dodonu ga vua na matanitu me solia na kena iyau, me solia na kena magiti, me solia na kena kamunaga. Me idole ni yalo vakaturaga drau a solia saka mai, mai qaravi saka kina na cakacaka sa bula kina o Viti kei ira na kena veika taumada. Ia ni vua tale oqo na irairai ni nomudrau veiqaravi, mo drau solia mai na vatu ni nomudrau vanua, na vatu maroroi taleitaki. Me vakatalai saka kina na ilakolako ni matanitu. Sa ka levu na rokova, sa ka levu na doka. Sa lave i lomalagi na nomudrau kamunaga na gone turaga. E loloma na Kalou bula me na vosa vakalougatataka. Me kalougata saka tiko na dela ni vanua vakaturaga na uluvatu, ni rai tikotiko na gone turaga na tui vanua. Na tubu saka tale na katikati vou ni siga ni mataka me ra tamata qaqa, me ra tamata yaga, me ra isosomi yaga. Ni veisiga ni mataka ni vanua, vanua vatu kei na kena veiwekani kei na vanua o Viti lomani. Ra qaqa saka tiko na gone turaga na Prime Minister, ra qaqa na turaga na Prime Minister vakatawa. Veiliutaki vakabose lawa era dabe saka na siga edaidai. Noda vota saka tiko na loloma levu ni Kalou. Seawa saka tiko na mate na keda maliwa, qai dua vata saka tiko mada na keda iwau. Mana. Ei, dina, ei, doa, amdo. Amdo. Naka saka. Naka. Turaga sa tiko e Navanua. Na koro vakarua vua sa na gone turaga na Tui Navatu. Sa dabe sa tiko na iliuliu ni matanitu vakatawa. Burumasaka na nodra tiko sa na gone marama bale rau Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Na liga saka ni veiqaravi ena loma ni matanitu na bose lawa. Sa mai tekiduru saka tiko ena vuku ni itikotiko vakaturaga na Uluvatu. Mai vakasavuya saka na tuvatuva ni veiqaravi sa vo saka tiko ena vukudra na turaga minisita. Na yakavi saka ni mataka sa ra na mai davo saka tiko kina na nodra vale na turaga minisita. Mataka ni Vakaraubuka sa na qaravi saka tiko na lotu ni vakavinavinaka ena vanua da veiqaravi saka tiko kina oqo. Ni oti saka tiko na lotu sa na lai qaravi saka tiko na vakasuka qele. Sa na suka lesu tale mai ena vanua ga da tiko kina oqo, na vanua ni veiqaravi oqo. Da mai wasea ga e dua na magiti. Tou sa vakarautaka saka tiko na vuvale, vakarautaka saka tiko na gone turaga na tui vanua me sa mai kedra iburua na gone turaga na minisita. Na vakayakavi tale ga sa vakarautaki saka tiko ena kelekele ni lori vei keda sa na tu, vei kemuni sa na lewe ni vanua. Na vanua sa, na wai ni vanua sa vakarautaki saka tiko oqo. Nuitaki ni da na yadua saka tiko na bilo ni bera ni da na veisukayaki. Au mai vakabobolala saka tiko, mai vagaluai saka tiko na vanua. Kerei saka tiko na veivosoti kevaka e baleca na itukutuku ena vuku saka ni veiqaravi sa tu saka e matada. Au vakacabera saka tiko ena matanitu na kena veiliutaki, na vanua ena qoro vakarua, vua saka na gone turaga na Tui Navatu, na kena veiwekani salamuria saka tiko mai na ilakolako. A yasavu ni rogo me taudonu. Vakabula saka tiko na itukutuku vakaturaga, tukutuku ni veinanumi, tukutuku sa tala ni veidokai. Tukutuku sa vaqarai saka tiko mai na itukutuku vakaturaga mai na Uluvatu. Na itukutuku na gone turaga na Tui Vanua. Vaqarai saka tala mai na kena mataveiwekani. Tukutuku saka tiko na nomudou lewa na turaga. Na qai gole saka tu dana vakacegu na wekada sa mai vei keda. Mana.